Donale melatsinka magnonkognanao za misy ratsy tsy mazava aminake tsy maintsy ambaroko anao amin'ny mampinamagna antsika karaha zegny tsy tokony vitanao ary mampalahelo za finamanagna antsika robatinao sakinao na mitaka zanga raha misy ino zala iaraka ndraiky madaminaka zala ary mbala nandefa message ko anao laligny rendez-vous nandre andeha agny amin'ny Bengalo Donale nakoiziko vitanao Donale amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io za sy nagnano zegny nakoiziko vitanao Donale amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io azala camarade vesika ro zay zala ndraiky sakinao koragna ambariko anao zandrizatsy nangalatra vadinao mbaleva ologno tsara numéro magnandefa message amin'ny vadinao za olo namanao mihinagna masaka andragnonao sady za zô tinao tsy possible zande mitikanao zande misy olo mampiady ay mbola fa matra fonao numéro téléphone-nao kony haiko Donale numéro 30 firme 32 mety numéro mitovy zegny nakoiziko vitanao Donale amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io zegny tsy mary nakoiziko vitanao Donale amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io nangalatra vadinao zandriko mifandamina zande fantasi nangalatra vadinao ano Donale mifanambarasike fantasi nangalatra vadinao aza mitandregny koragnan'olo mampiady atsike mifandamina zande fantasi nangalatra vadinao natao nandre secret raha io fa mbola haiko mifanambarasike fantasi nangalatra vadinao za zandry masaky mifanta azala mbala fa matra fonao raha tsy nataoko tsy lilaviko toko mefanao anao zegny Donale raha avy taminay ty Bengalo jiaby tamy tanàgna ty nifoangana tayo zegny tsy za zandre fais confiance à moi nateny gasy nateny vazaha anao fo raha zegny Donale message nandregny kony hitako esty na amy numéro nazy tsy haiky akory Donale bipeko amizay ty numéro nandeha message tamy vadiko zay bipero bipeko bipe raha tsy zaro akory de izy ke mba mitovy zala numéro tezako any regny numéro mitovy zay allo anao ma bipy anao ngetegna re olo tegna tsy mbola fa matra fo zegny tsy zangy